Salam ɛlikum, mselxir fell-awen, ncallah aql-ikum ikkel bien, ncallah la vidéo-inu ad ken-d-taf ikkel bxir wa ɛla xir. Ass-a-yini, je reviens avec une recette très simple, mais très très bonne. C'est poulet façon KFC et des pommes de terre, très très facile à faire et très très bonne. Donc, lbaṭaṭa-yini d timeẓyanin, uɣiɣ-tent-id akka-yi, la petite pomme de terre. Ataya, tzemrem même wi akken i d-ittaɣen, genre, s xilla lbaṭaṭa 10 kilu aw 15 kilu. Umbeɛd teddunt-d tbestuḥin-nni, jemɛem-tent à chaque fois, à chaque fois. Umbeɛd clilem-tent très très bien. Il faut bien les laver. Ɛelmen dans un plateau, cwiya n zzit uzemmur, lwaḥid le gros sel, si c'est possible, lmelḥ-nni azehran. Akka-yini. Lwaḥid cwiya n le romarin, un peu de romarin. Ur s-nxeddem ara ikkel les épices. Aucune épice. Bon, le romarin, mačči obligé, win i t-yesɛan kan ad t-iɛel, sinon, c'est rien. Tzemrem ad tɛellem les herbes de Provence aussi, mais nekki d'habitude xeddmeɣ-as ḥaca zzit uzemmur d lemleḥ. Tura, comme sɛiɣ le romarin i yexxam, ɛelleɣ-as-t. Wa ad t-ɛelleɣ deg lfur pendant 30 minutes à 200 degrés. Azgen n ssaɛa deg lfur, ad ceɛleɣ 200 daraǧa. Tura ad d-qleɣ lpuli-inu, ddmeɣ-d les escalopes de poulet. Les escalopes de poulet, bṭiɣ-ten en petits morceaux. Ɛelleɣ-ten de côté. Tura ddmeɣ-d la farine, lfarina, lwaḥid les flocons d'avoine. Les flocons d'avoine, ccufan isem-is ccufan, voilà, s taɛrabt. Ɛelleɣ-as ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, cwiya n lcurry, d lemleḥ. Donc, du sel, du paprika, du poivre noir et du curry. Wa ad n-xelṭeɣ très très bien, je mélange. Ddmeɣ daɣen yiwet n tmellalt, xelṭeɣ-tt ikkel akka, ɛelleɣ-as cwiya n lemleḥ. Tura je commence. Ad ddmeɣ lpuli-inu, atan amek i t-bṭiɣ d imeẓyanen. Ad t-ɛelleɣ deg lmélange-nni farine flocons d'avoine. Donc je prends mon poulet, des morceaux de poulet, ad n-ɛelleɣ akka-yini. Tzemrem en fait win yesɛan même les pilons de poulet, tiqejjarin-nni n uyaziḍ, neɣ les ailes de poulet. Kif kif ad n-tɛellem de cette façon, yetteffeɣ-d très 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 bon. Donc ad ddmeɣ lpuli-inu, ad t-ɛelleɣ deg lmélange-nni farine flocons d'avoine, wa t-ɛelleɣ deg tmellalin, wa t-derreɣ daɣen ɣer lfarina-nni lwaḥid les flocons d'avoine, et je mets de côté. Hataya ad d-rnuɣ yiwen bac ad teẓrem. Donc, ddmeɣ-d lpuli, ɛelleɣ-t deg lfarina lwaḥid les flocons d'avoine, umbeɛd ad t-ɛelleɣ deg tmellalin. Un œuf complet, mačči le jaune kan. Wa t-derreɣ ɣer lfarina-nni d les flocons d'avoine. Et je mets de côté en attendant ad fakeɣ ikkel lpuli-inu. Ataya amek i d-iffeɣ, c'est façon nuggets, façon KFC. Donc ddmeɣ-d une poêle, ɛelleɣ-as zzit, ur s-cɛulayeɣ ara mliḥ. Je mets sur feu doux. Wa t-ɛasseɣ bac ur yettruɣ ara. Voilà, regardez amek i d-iffeɣ, une très belle couleur, iffeɣ-d croustillant, croustillant et zdaxel tendre. De toute façon, rien à dire, c'est très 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 bon. Surtout lwacul imeẓyanen d ay ttḥibbin. Ils adorent, même la pomme de terre, franchement, s zzit uzemmur, ulac leqli, ulac rien du tout. Donc, leqli-nni n lbaṭaṭa, ɛelleɣ-as-tt i lpuli-nni. Pour compenser un petit peu, je l'ai accompagné avec une petite salade et c'est très très bon, équilibré. Regardez. Donc, c'était ma recette d'aujourd'hui. N'oubliez pas un j'aime, s'il vous plaît. Prenez soin de vous. Salam.